maketi i Fugalei, taeao lenei o le Aso Toonai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa i luga o le tatou Radio Samoa. Ou te oo mai nei, ia, o lo o tumu lava ia le itu o le maketi lea e faatau ai ia meamata. Le aufaifaatoaga, ia, mai afioaga eseese foi o le tatou atunuu, ia, aemaise ai la, o le tele ia o tulaga foi ia ua mafai ona maua e le tatou maketi i le vaitau lenei o le Koviti i tulaga o le fiu, o fualaau foi ia e faisua fualaau aina, fiu, o le ano, ia, o le tele o fualaau ia ua faapena ona auina mai e le tatou atunuu e faatau. Tipolo, ia sa moi lava ae a o le taimi lenei, ia, e leai se stall ia po o se laulau foi e le vaai ai tipolo. Faatau o tipolo i tagata, ia ona o le tulaga lava e fai mai isi aoga i le faamai, le vai tipolo ma le fiu, ia ma le ano foi. Ae lelei ona maimoa mai, tatou faasolosolo. Ia, maimoa mai foi le tatou atunuu i ni finagalo o le aufaifaatoaga i tulaga ua i ai a tatou vavao, o sa, ia, ma talatalaga a le tatou Malo ina ia mafai ona tulaga o lo o i ai le faamai ae mafai lava ona tatou feoai ma fai ia tulaga uma e pei ona manaomia i le aso faisoo. A mai. Ia, le a se tala i le Koviti ma lenei taimi, ia, ma lau pisinisi le faatau ai ia, manaia au ginger, ah. I. Ia, o le pe maua se taimi foi lele leaga e fai si maomao foi o nai isi tagata ia e nonofo mai Aleipata ma omai latou i Kauvasa mai. Se taimi e toe ai. foi foi latou, o tapena ia maketi. Isi na itu lea ua leva ona matou foi i ae pule pea le faigamalo, a o matou nei tagata lautele o le atunuu e fesoasoani i le tatou faigamalo ma tatou maketi ina ia mafai ona omai nisi vaavaai e matagofie ma le manaia. E le o laina ia mea lea i fafo, e le o timuia foi. Ia ona omai lea fiafia ua ala ai loa lou saogalemu lea o lo o taumafa le atunuu. Ia o se tali atu lea i lau susuga Maina, faafetai tele mo le avanoa. Fea le paau mai ai? Maua ma te Fagalii, ia ma poloka le ono ma poloka, ia ma fafo foi o lo o faatau ai talo ma taamu ma fai. Ia, fai e vave atu ai. Manuia le aso, feiloai pea. Sau alo sau e whakau sau ginger, manaia ginger. Ia, o le talosaga a le tama, o se faapaologa i luma i o. E laina le au faatau meamata, talo, ia, ma faaeleeleaga foi a le atunuu. Ia, ae talia e le tama, tulaga uma lava ua i ai talatalaga e le Malo ua tatou vavao ma sa aemaise ai, ia, o le tulaga i le maua pea o le fofoga taumafa o le tatou atunuu, e ui ina tatou i ai i le faamai, ia, a o lo o i ai pea ia mea e mafai ona toomaga atu i ai i taimi o le faamai foi ai e pei la o fualaau aina. Ia, o le tautalo a. Mai fea kaukalo? Mai fea whakaukalo? Siumu, okay. E a sau, a sau silafia i le tulaga ua i ai le kalaga o sa, ia, aemaise foi o le avanoa toe tuu i tua i le Malo. Lagona lava le agaga faafetai i toe maua lenei avanoa e faalautele atu ai le taimi i tua i aua ia ua faaeleeleaga o mai ia malu o le atunuu e faatau. Faafetai lava i le faigamalo mo ia avanoa matagofie ua matou maua. Malo lava. Maua le taamu. Ia ma talo papalagi. O e uma lea. O lea ma E fia au poloka le i le maketi? Se ono tonu e whawha. Oh. O ai la le galulue, sau faatoaga i Fagalii? Faatoaga i o pasene e mai ai ma tausia mai ma poloka. E mai whaatau mai talo ma taamu manioka. Koe vai isi mai o manioka. E. Manioka foi ia. A ka palangi ngā. Taamu ia. Sisila mai taamu ia. Malo a galue. E iloa la ua maimoa mai tatou malo i lau lau fat lau talosaga. E. Fia faapaologa i luma i i a. Vave ai mago kalo a. Ia o lena o atugaluga lava o le aufaifaatoaga a ona o le tulaga feiloai tulaga o lo o i ai le tatou maketi mo tulaga faaleleia, ia aemaise ai foi o le autovaa mai o le atunuu e faatau a latou fua faaeleeleaga, atoesi, vaavaai, maua ma le afu koko, a, maua ma popo. E le toe alu i uka. Ke loa pe na o ni taua e toe alu tagata e sala mai vaeane le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, a o le tele lava o lea ua ia fai mai se tala mai Falala Town, po o le a le tala mai, a o le nofo a tamaloa. Ia, o talo mai Falelatai, a tau loa la mafafa ma le eleele lea o le aiga Tauaana leaga e manaia tele le mapo o le fuauli. Malo, Nike. Ia vaai, tele le kipolo. Toeitiiti leai se fata le isi tipolo, maua kapisi fai meaai. Ioe. O le ano. Ia, faatau foi la pa e loko fou uma gata. A le sue se tagata e fapaua. Ioe. Mai maua e sole pe faapea e sa papau koko. Alo tina. Maua tau luau. Ioe, tau luau. Mai fea lua faatau luau. Solo. Solo solo. E se isi lua mea faatau pe na lua luau. Opo. Opo. E se lua talo. Oh. Ia, talo mai solosolo, tau luau. Ia ma tau popo. Ua mai na. Oi, ia ka lafa. Lau afioga le makasina ko lau afioga ngai ia. Nai tahim. Ea, e la sau vaavaai ia i le maketi aemaise ai foi o le toe agai mai o le atunuu i le. Ia, o le faiga lea e pei o i inei e saili ai manuia. E tupe mo. O tagata milionea tagata ia i inei a. O tagata pito sili ia na tele tupe ia feoai i inei i le maketi. Aua e le ua le tupe i taimi uma. Faatau atu lava le mea, ia maua le seleni. Faafetai foi i le mamalu o le atunuu ma le amanaia o le maketi e omai e faatau atu ai meamata. Maua ai seleni e le au faifaatoaga. Le a sau vaai i le lockdown ma le tatalaga o sa a le Malo? Manaia, manaia faasolosologa o mea a si o tatou atunuu, tatou Malo aua le talatalaina o tatou vao, ia ona o puipuiga o tatou ma le faamai. Ia o lea e tele mau fofo o faamai e te faalogo i ai, a fofo sao le faamai, o aga e alu e galue e faamigoi le tino. Ia aua ne i pepe musele o le tino. O aga e alu i uta i le maumauga. Ioe. Pau lava le aso e faavagona le aso sa e sau ai i le lotu. A o aso uma o le vaiaso, ia, o uta lava. A tou lava le faa, ia, o sili atu lena. Ia, aua le, leai. Leaga o au ou te le inu a o le mea tonu fai vaai le au inu. Ia, a oo lava i le maumaga e taga le inu a le tailua. Aua e pau le mea i lavea se isi sega. Malo! Ia, o le faaaoga tatau o le, o le faaaoga tatau o le malosi. A ua leai se galuega, ia o le alu lava i le maumaga. Faafetai lava lau Afioga. Ia, manuia tele lenei aso ma Ia, faafetai lava. O le Afioga ia Nai Tahim Iuhoi. O ia le isi tagata e onaina ia, o le uso e onaina ia le falepasi foi lea o le Mapu i Tiga. E latou tuaa le Afioga ia Peau Tauini Iuhoi. Ia, e sao lelei lava le tala a le Afioga ia Nai, o le maketi lava faatoaga ia ma fua faaeleeleaga ia. Aua foi le tamaoaiga o aiga. Tupe maua, ia, e le gata i lea. Faatau moli mai fea la lea ma le faatau tipolo mai fea? Auoi talofa e. O lea e te usu mai ai i Savaii po o lea ua e nofo mau i nei ae sau le kiliva mai Savaii? Mai Papa i Sataua lea e aumai ai le moli Saina lea. O le tulaga matagofie lea pei ona maimoa mai foi le tatou atunuu. Ia o lea ua tatou feagai ma le Koviti, ae ua aumai foi e le Atua le isi meaalofa mo Samoa e ala mai ia Salafai, i le moli Saina lea, aua le taimi lenei o lo o tatou i ai i le malosi o le faamai o le Koviti, pei ona saunoa si tama sia. Ia, ia o le a la se tulaga lelei o lenei sa, aemaise ai foi o le o le oi o le tagata lea e ona moli. Tusa o lea ua eu mai i i le le Papa sa tau sau le moli. E faigata le tulaga le e faafia ona sau le vaiaso le taavale mai moli mai Savaii. Tasi le vaiaso. Piki apo po se loli. Loli. Fia la se tupe e maua i le vaiaso i moli saina? 10 ako moli. Okay. Ae fia le tau moli? 8 moli le $5. E mau tipolo ia a. Ia, manuia tele le sao o Salafai i tatou atunuu o lea e mafai ona maua le moli saina aua foi le faamai. Tai lava. Tai lava. Ia o lena. O le tulaga lena lea e i ai nei. O le se tasi o tulaga matagofie lava pe a e afio mai e te taga'i i laulau o le maketi o le mo le Saina a. Tele lava o le moli mai Salafai, ia, pei ona taua e le tama. Ia, o le tulaga lena i le aumai o le moli mai Savaii faatau i inei i le maketi. Ia, o nisi foi ua faatau i le auala, paala. Mai fea le moli Saina a? Papa i Sataua lava, $5. Ua manaia le samasama, manaia aulelei o moli, apo moli. Ia, o sina vaaiga puupuu lena i le tatou atunuu i le tatou maketi. E i ai lava vaega o le tatou maketi o lo o gaogao. E i ai foi vaega e le o maua ai ni faatauga o le aso. Sa ua faaitiitia ona o le Aso Toonai lenei. Ia, atonu pea o la e na agai mai i le vaiaso atoa le itu o taumafa vela. Ae mo le Saina lava ia mai Salafai, ia, ma le aufaifaatoaga o lo o tumutumu i lumafale, ia, i le faatauina o fua faaeleeleaga e ala i meamata, ia, fua o fualaau aina, fualaau e fai ai ia sua, mea fai sua, fualaau aina, fualaau fai sua, ia atoa ai ma le tele o nisi e pei o le koko, ia, o le popo, ioe, e o lo o maua. O le tama la lea o fiu, ia faapea o na e te fia manao i se fiu, ia o lea e maua i i le fiu, manaia ia o fiu ia e maua i i le maketi. Ae o le a toe mafai ona maua se isi tatou ripoti mai le tatou maketi, ia ma finagalo foi o le tatou atunuu se taimi o i luma. Ae mai ia te au nei ma le au faataumoli mai Sataua i Savaii. Manuia tele le aso Samoa, lau maimoa faafofoga. Soifua ia.